Hai guys, di video kali ini aku pengen ke Homesell Squishy Shop. Oke, ini dia bazar Squishy Homesellnya. Yuk kita pilih. Ini pindah. Kita pilih ya Squishy-nya. Iya. Ini saving bag-nya ada di sini. Oke, saving bag-nya ada di sini. Ini dia squishy-nya. Dan oke, langsung aja kita pilih. Ini bagus ini. Bagus ini, mau deh. Udah lah, masukin aja ke sini. Mbak, Mbak cacingnya di, kalau Mbak cacing ada di mana ya Mbak? Ini di daerah kita. Oh, ini ya Mbak. Oh ini ada yang strawberry-nya. Strawberry-nya dilepas ya Mbak? Ya boleh. Jangan yang mama ya Neng, mama aja ya Neng. Kalau ini pakai, aduh. Oh, kuenya yang berapa tingkat kuenya? Yang udah nanti aku nggak tahu kuenya. Nggak tahu katanya. Oke, ini packagingnya. Ini yang 5 tingkat ya, yang segini kuenya. 5 tingkat, 1, 2, 3, 4, 5. Wah, di atasnya ada boneka panda. Keren. Satu tingkat aja deh. Iya ada Flickr Strippers. Oh ini yang warna biru. Ada 2. Ya udah dua-duanya. Strawberry. Mbak, strawberry kenapa pakal ya? Udah saya kasih aja, ada aku. Kalau ini juga. Oh, yang tadi kayak kalau yang Mama, squishy aku. Juga. Boleh ah. Aku pilih yang slow. Ya. Slow banget, aku mau deh. Slow. Enggak. Oke. Oke, sekarang kita ke kasir. Yuk kita ke kasir. Mbak, ini belanjaannya. Ini aja belanjaannya. Kayaknya ya. Kita bongkar dulu ya. Oke. Ketika kamu terpaksa rambut lengkap, kamu bisa Weh, selamat kalau Anda mendapatkan hadiah cek tunai. Oke, ini ya. Squishy-nya. Ayo kita. Isi ulang misi. Oke, segitu aja belanjanya. Thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Oke, segitu aja video dari aku. Ini ada kucing baru. Ya kan? Kucing kan? Nah, kucingnya. Ya.
Halo kucing. Kucingnya lucu kan guys? Thanks for watching. Jangan lupa di like, suka videonya, komen yang bertanya-tanya, share and subscribe. Bye. See you, bye. Thanks for watching.